Nabi Nuh 1000 thon sigoe geudakwah, hana soe ikot meusidroe. 1000 thon geudakwah hana soe ikot. Ha? Tanyoe barô 3 thon dayah hana ureuëng meusidroe pih ka susah teuh. Demi abi anta wa ummi ya Rasulullah, lain kana Sulaiman bin Daud geubri lé Allah angén ghuduwuha syahrun wa rawahuha syahrun, famadza ya'ti minal buraq hina surita alaihi ila sama sabi'ah. Nabi Daud, Nabi Sulaiman geubri keuleubihan lé Allah ho nyang geujak ngon angén. Ngon angén geujak. Jadi payah moto kan? Nyoe ngon angén. Sibuleuen geujak, sibuleuen woe ka troh langét, ujong langét nyoe keu ujong, ujong bumoe nyoe keu ujong jih. Ya, ngon angén geujak Nabi Sulaiman. Ha. Ha? Pane kiban meunyoe Nabi Sulaiman ka geubri lé Allah, gata hai Muhammad geubri lom nyang leubeh lom daripada Nabi Sulaiman. Putra dalam siklip-siklap, ha? Ngon kenderaan burak, imé Rasulullah daripada langét dunia sampai u langét nyang tujoh keudeh. Ya, bandum nan cepat. Lam siuroe simalam. Nabi Sulaiman sibuleuen perjalanan, sibuleuen geuistirahat, sibuleuen geuwoe. Kemudian gata sembahyang suboh daripada malam gata, ya, bil Abtah, di Abtah, sallallahu alaihi. Ya Rasulullah, sungguh jika na lah Nabi Isa geubri lé Allah jeuet keu peuudeb ureuëng maté, maka bagaimana nyang ajaib daripada kaméng nyang ka iracôn di keutika ipeugah haba akan gata, padahai kaméng nyan ka teupanggang. Ureuëng maté jeuet peuudeb lé Nabi Musa. Ha? Nyoe Rasulullah nyoe kaméng udeb keudroe. Udeb keudroe kaméng, ipeugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, bèk neupajoh lôn, lôn ka ibeuracôn." Nyan ban. Ha? Kiban lom keuhebatan nyang geubri lé Allah keupada Nabi, ha, makanya Nabi Muhammad. Jadi, ubena mukjizat nyang na bak nabi nyang laén, nyan mukjizat nyan na bak Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad penutup. Nyan kaméng teungoh teupanggang. Kaméng mantong lam teumpat geupanggang. Jadi lagèe nyan. La ta'kuluni. Watèe keuneuk tarek kaméng nyan bak sapai kaméng, ikheun lé kaméng nyang teungoh ateueh panggang nyan, "Bèk pajoh lôn, bèk pajoh lôn. Lôn ka iboh racôn." Nyan ban keulebihan. Bi abi anta wa ummi, hai Rasulullah, sungguh geumeudoa lé Nabi Nuh di ateueh kaum, "Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Nabi Nuh 1000 thon sigoe geudakwah, hana soe ikot meusidroe. 1000 thon geudakwah hana soe ikot. Ha? Tanyoe barô 3 thon dayah hana ureuëng meusidroe pih ka susah teuh. Ha? Nabi Nuh 1000 thon geudakwah. Ha, itu barô sithon jeuet keu teungku imum di gampông atau jeuet keu teungku imum syik, ka tapeugah hana soe patéh. Ha? Barô sibuleuen taseumeubeuet hana soe jak, ka leumoh teuh. Nabi Nuh 1000 thon geudakwah hana nyang ikot geuh. Nyang ban hék dakwah Nabi Nuh 1000 thon, tiep uroe dakwah 1000 thon. Ha, itu nyang barô lhèe goe tapeugah ureuëng dayah beuet hai tem ka beu teuh. Nabi Nuh 1000 thon. Sehingga geumeudoa lé Nabi Nuh, "Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Ya Allah, bèk neukeubah lé bumoe nyoe ureuëng kafé nyoe, neusampôh mandum keudeh. Ha? 1000 thon ka tahôi bak jalan agama, hana geutem jak nyan. Neupeuhabéh mandum keudeh, makna generasi baru. Makna generasi baru. Nabi Muhammad kiban, "Walau da'aita alaina bimisliha la halakna kama kana." Meunyoe seandai jih Nabi Muhammad geumeudoa keu geutanyoe watèe hana soe tamong Islam awai lagèe nyan, ka habéh mandum umat geuh. Nyoe tanyoe hana jadi lahé lé nyoe. Ka habéh karam. Ha? Ka habéh karam ngon ie dum. Ya. Meudoa lé Nabi Nuh nyan, maka troh topan ubé raya nyan. Topan Nabi Nuh nyan troh ié ubé raya, laén ék lam topan, seulamatlah padum-padum boh keulompok agak kan. Laén habéh man, nyan Nabi meudoa nyan, habéh ka jameun ka. Ha. Tapi Nabi hana. "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Beungéh malaikat na watée Taif nyan. Ha, ya rhom Nabi, ha? Teubiet rhah bak keunoe geuh. Ha, item iman lom hék geupakat. Geupike nan na keuluwarga rot mak geuh jameun i Taif, ha? Ha, item beriman. Malaikat pih ka geukheun lé, "Hai Muhammad, uroe nyoe kamoe geuutus lé Allah ka siap untuk, ya, untuk tiek gunong nyoe lam ateueh nanggroe Taif. Meunyoe gata tapeurintah." Bék, malaikat peugah bék. Bék neurhom-rhom mak lôn. Singoh awak nyoe watée sadar ka ipatéh. Hai patéh singoh meunyoe leting-leting nyan. Model-model nyan hai, ada-ada hana ipatéh awak nyan lam duriet jih singoh, lam kieng awak nyan na nyang gét-gét singoh. Maka ka meutamah lom umat lôn. Ha, nyan doa Nabi nyan. Akhé jih, i Taif nyan dudoe lahé ulama-ulama besar. Daripada Ibnu Abbas. Ibnu Abbas hijrah ke Taif, kemudian lahé nyan. Bahkan sampai uroe nyoe nyan, ulama-ulama di Saudi nyan le ureuëng Taif. Ha? Jeuet keu pusat ilmu nyan daripada Ibnu Abbas. Nyang nyan na. Meunyoe jadeh Nabi peugah nyoe neutiek ju keudeh nyan. Ka abéh mandum nyan. Ha? Nyang han meurumpok lé jak u Taif. Ya, buah-buahan ka jeuet laôt mandum pane na. Ha.